Pias Vlogger YouTube channel public group 351 members invite pini an le tanglo don marli atum. Lasi la-an sose sitame nanglitum Facebook page lapen nanglitum nang invite pipon tha, nanglitum nang ke invite pipon ajoine pensi pini neli lapu-an 351 members kelonglo. Lason thaksi neli labangso channel kakhuli lake hopta hini balang. Bonsitame hopta hini pen ajok la-an kelong apot neli nanglitum aphan nangchoro le ta un-e. Athe nanglitum nang ka invite pipon ajoine lo, lasi don marli atum 1K members nang palong pivekji aphan nanglitum un-an neli channel nang share pitha don marli atum. Lasi kadokave aphan nangchonangri lo don marli atum, 351 members public group tame an sose kelong thuji aphan nanglitum un-an nang bor-i pon tha don marli atum.